Une vie. Touche, il ne va pas se rétracter comme un œil, ce domaine en ovale aussi clair qu'une larme. Voici hier, l'année dernière, lisses et palmes aiguës pour la flore d'un vaste ouvrage de tapisserie où le vent ne souffle pas. Donne au verre une pichenette de ton ongle. Il teintera comme un carillon chinois au moindre mouvement d'air. Même si dedans personne ne lève la tête, ni ne se soucie de répondre. Ceux qui habitent là sont aussi légers que du liège, chacun d'eux occupé en permanence. À leurs pieds, les vagues saluent à la file, sans jamais de mauvaise humeur empiéter. En l'air, elles tergiversent. La bride tenue haute et piaffe comme des chevaux de parade. Au-dessus, les nuages sont installés avec les pompons et le raffinement de coussins victoriens, cette famille, avec ses visages amoureux, pourrait plaire à un collectionneur. Ils sonnent juste comme de la bonne porcelaine. Ailleurs, le paysage est plus franc. La lumière tombe sans répit, aveuglante. Une femme traîne son ombre dans un cercle autour d'une soucoupe d'hôpital toute unie qui ressemble à la lune ou à une feuille de papier blanc. Elle paraît avoir enduré une sorte de guerre éclair privée et vit paisiblement, sans attache, comme un fœtus dans un bocal, la maison surannée, la mer aplatie en une photo, où pour entrer elle a une dimension de trop. La douleur et la colère exorcisées, la laisse tranquille maintenant. L'avenir est une mouette grise et bavarde. Ses miaulements ne parlent que de partir, partir. La vieillesse et l'épouvante, comme des infirmières, veillent sur elle. Et un noyé, se plaignant du grand froid, sort en rampant de la mer.